Crouch, bind, set! Bel i mewn, Prince Gyfaf. Tackle, tackle, tackle! Outside, outside! No, well boys. Right. Right, 3, 2, 1. Oce, da ni 'di neud digon o siarad trwy wsos. Ma' angan siarad dim mwy o fama wan, oce? Enjoyo dy Sadwrn, enjoyo'r occasion, enjoyo be ydi o. A trystio yn 'ych hunan a coelio yn 'ych hunan, oce? Dyna pam dwi'n deutha chi egluro bob dim sy'n digwydd, so pan 'dach chi'n cyrraedd yna bod o ddim yn gormod. Ia? Cos gynnon ni gêm o rygbi i neud, oes? A 'dach chi'n gwybod sut i curo'r gêm o rygbi, yndydach? You know how to win that game. It's as simple as that, boys, oce? Enjoy the occasion, focus ar y gêm, a sticio i game plan chi, ia? Na'r oll, ia, mae mor simple hynna.